เอาเลยครับ สวัสดีแป๊บหนึ่งโอเคฟังละ ยังเขียนไม่เสร็จแล้วเหลือครึ่งนาที ได้เดี๋ยวให้เวลาเขียนก่อนนะพิมพ์มิวก่อนแล้วกันครับผม
โอเคครับเสร็จแล้วครับ Okay good เป็นไงบ้างมั่นใจไหมเล่าให้ผมเล่าให้สพี่รุปผมฟังหน่อยสิเขียนแบบเขียนแบบอะไรนะ ตรงสรุปผมเขียนแบบเร็วมากเขียนแบบว่าเขียนแบบว่ามันจะดูมัวๆหน่อยครับไม่เป็นไร don't worry be happy โจทย์ถามว่าอะไรอ่ะ ที่แบบโคตรยากนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนะขอดูก่อนสักครู่นะครับ Some people believe that it is good to share as much as information as possible in scientific research นี่เราเอาจากตัว SAT หรือว่าตัว IELTS อะ Business and Academic World Others believe that some information is too important, too valuable to be shared freely อือฮึ ก็เดี๋ยวมาหนึ่งนะ ได้ครับ โอเคครับกลับมาแล้ว โอเคลองมาดู introduction ของเราก่อนแล้วกันนะครับ having a freedom of releasing a scientific ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราเขียนแล้ว releasing scientific ถูกไหมครับแล้วก็ academic data is beneficial ก็ดีนะครับแต่ว่าพี่กำลังจะบอกว่าน่าจะสมมติเราใช้ and ตัวนี้เนี่ยต้องเป็น noun plus noun นะครับกรณีที่ใช้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยอยู่ต้องใช้ adjective 1 adjective 2แล้วก็ and งงไหมครับอย่างเช่นอันนี้ลองพิลดทอนลงมาตรงนี้นะครับสมมุตินะครับ specific comma นะครับ specialized and authentic สมมุตินะครับ authentic data มันจะดีกว่า specialized ได้ไหมโอเคอย่างเงี้ย adjective 1 adjective 2 adjective 3จบ bingo แต่ตัวนี้เนี่ยต้องแยกเพราะเราเชื่อมด้วย and ปุ๊บเนี่ย specific scientist เป็นเรื่อง word choice นะครับไม่ต้อง serious มากมันมีโอกาสแก้ได้นะครับ something like this นะครับทีนี้พอเราบอกว่า having been ปุ๊บ you เขียนเป็น comma following the follow ตัวนี้เป็น which relative clause ถูกไหมฮะ the thought of majority of people ได้สมมติพี่ให้แล้วกันนะครับทีนี้ลองสังเกตตัวที่สอง wire ของเรา a strong position of others believe that it should not be free should not be free
freely should not be freely really reveal right further detail will be discussed ตัว thesis statement ให้นะครับตัวนี้ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อน strong opposition of others with strong เฉยๆนะครับได้ไหมothers it should not be freely revealed ขอเช็คนะฮะyouต้องเขียนเป็น this let's say ว่า this information may beได้ freely publicized ได้นะครับ in general นะครับ in general ไปเลยก็ได้อันนี้คือ word choice เปลี่ยนอะไรกันนะครับแต่ว่าความจริงก็ได้อยู่แหละ publish หรอโอเคลองปรับ wording นี้ดีกว่าเลยครับเพราะเราพูดถึง something เกี่ยวกับตรงนี้นะฮะปรับนิดหน่อยให้ผ่านครับก็คือ intro hit อยู่นะ hit to the point let's say นะครับแล้วก็ broaden to specific ก็คือเราพูดถึง cause กับ effect ถูกไหมครับก็ให้ครับผมส่วน thesis statement ตัวนี้ก็ fine นะครับก็ appropriate that's it okay good น่าจะได้แบน7 ถึง 8นะมาครับ intro ผ่านไปแล้วลองไล่เช็คทีละ sentence ตัวนี้ก็เป็น body paragraph ที่1เนาะ with an open access to scientific knowledge open access it is directly permanent to the interest of learning in a particular subject particular field ไปเลยเนาะอัน redundancy ถูกไหมมันซ้ำอ่ะ you can say particular field คือยังไงนะฮะหรือว่า specific specialized ก็ได้ specialized data นะฮะหรือว่าแบบspecialized ไม่น่าได้นะ specific แหละspecific data หรือว่า on ใช้พวก on reveal data data พวกนี้น่าจะดีกว่านะครับand awareness of living ขอเช็ค sentence นี้ก่อนนะครับตัวละเอียดว่า wiring structure ให้ครับผมเพราะว่าเปิดด้วย with ตามด้วย now ให้ผ่าน1 it is directly pertinent to their interest เติม s นิดหนึ่ง of learning in particular field ไอคิดว่าตัวนี้ต้องเป็น some เพราะเราต้องพูดถึง broad general นะครับ some particular field เติม s มาเลยอันนี้คือ word choice ให้มานะครับตรง data มันเป็นplural อยู่แล้วนะครับand awareness and raising ต้องเขียนให้เคลียร์ขึ้น raising awareness of living right ครับผม according to the evolution of human critical changes in the development of society infrastructure ตัวนี้แปลว่า important ถูกไหมครับแนะนำให้เปลี่ยนไปนิดนึงเป็น substantial ดีกว่านะครับหรือว่า significant พวกนี้ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ใช้ critical เนี่ยมันจะไม่แน่ใจว่า let's say vital change หรือไม่ก็ substantial นะครับใช่ไหมที่แปลว่าสำคัญใช่ไหมจะแปลว่าสำคัญปะsubstantial significant changes in the development of society infrastructure is primarily from
the encouragement of educating people educating people educated หรือว่า educating ไม่แน่ใจตัวนี้เราเป็น educated ป่ะ privilege ถูกไหมแป๊บหนึ่ง ได้ครับ structure ได้แต่ว่า word choice อย่างเดียวพี่จะเน้น word choice นิดนึงนะครับหลังๆThe proven research of virulent Omicron disease has been published through news report originally carried out by intentional pathologists อันนี้คือ for example ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่ปรับเป็น as it can be seen ก็ได้ as it can be seen the proven research เนี่ยอยู่ก็เขียนไปมันก็จะเป็น varying structure ไปเลยอันนี้คือมาจากคำว่า which ถูกไหมครับ which can originally carried out ก็คืออยู่ก็ไม่ต้องเขียนเป็นลดรูปตลอดก็ได้ก็มีเกี่ยวกับ which เป็น important thing แต่ว่าเพิ่ม structure เข้ามาอีกนิดหนึ่งก็จะดูเป๊ะขึ้นนะครับโอเคนะอันนี้ลองปรับดู This is followed by the world's population can be followed ตัวนี้น่าจะเป็น can be followed by ถูกไหมนะครับ let's say the world population realizing the world population realize เฉยๆถูกไหม realize that how rapidly it spread ทำไมไม่ได้ไม่เป็นไรก็คือต้องเป็น realize นะครับ does the lockdown policy determination depend on erratic rate of population data and demographic in particular area which อันนี้ไม่ clear which have been widespread ไม่ได้ต้องเป็น major ดีกว่า majorly expected ถูกไหมฮะเขียนอย่างนี้ดีกว่า clear ขึ้นเยอะใช่นะครับเล่นกับลดรูปก็ได้ครับแต่ว่าต้องมีสลับกันนิดหน่อยDoes therefore ได้ structure ไม่น่ามีปัญหาละยืนพื้น 7.5 ปรับ word choice นิดหนึ่งก็ขึ้น 8 ละนะ Don't worry be happy ครับผมคิดว่า impress อยู่นะในเรื่องของ paragraph นี้ 1 2 3 4 จบ clear เพราะฉะนั้น body นี้ถือว่าโอเคครับผมเพราะว่าตัว supporting detail คือค่อนข้าง clear นะครับ detail 1นะก็คือ clearนะครับ area of improvement เหมือนเดิมครับผมก็ยังต้องใช้ text time นะครับก็คือในเรื่องของ word choices แต่ว่าอยู่เขียนดีขึ้นมากๆมั่นใจแล้วแหละนะครับก็คือมีความ confidence สูงอยู่ structure ดีขึ้นวันนี้คือ better than นะครับ better โอเคก็คือในเรื่องของ wide range นะแล้วก็ grammar ก็ไม่ได้มีปัญหานะก็คือ well control อยู่นะครับหมายถึงว่าไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของ grammar นะครับ sit เอา word choice แน่นอนแล้วมันต้องปรับนะครับภาพรวมก็คือผ่านไปที่ Q2 ของเรา In this fast-paced period the competition of innovation between nations has commonly persist for a decade ไอเดียคือดีนะเขาใช้กัน persist ไม่แน่ใจว่าความหมายให้หรือเปล่านะครับ persist มีความหมายเป็น negative ซะส่วนใหญ่ competition of innovation between nations has commonly remain ได้ไหม remain high remain as highly competitive
as the world will run อันนี้น่าสนใจกว่าถูกไหมใช้ as เข้ามาช่วยดึงแรงได้อยู่แล้วก็มีการใส่ให้มันดู common ด้วยนิดหนึ่งนะครับเพราะตัวนี้เนี่ย persist ถ้ามันมีความหมายเป็น negative เข้าใจแหละว่าอยู่กำลังพูด competition แต่ว่า persist แปลว่าดันหรือว่าแบบต่อต้านในทางที่แบบว่ามันไม่ดีนะครับlet's say เป็นอย่างนั้นผ่านครับ especially using from the military services assisted by inventing powerful weapon อันนี้ยังไม่จบเพราะนะ is ถูกไหม is undeniable เล่นไป in the นะครับ restrictive area นะครับ for nation เคลียร์ขึ้นถูกไหมdeniable อย่างเงี้ยนะครับ restricted นะตัวนี้น่าจะเป็น restricted area โอเค good อันนี้เพิ่มเข้ามานะครับเพราะมันยังไม่จบby means of this ยังไง the event of scientific survey in a specific subject can be considered as it should not be อันนี้เคลียร์ขึ้นถูกไหมแต่เร่ง structure เวอร์ไปนิดหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งใช่ต้องเป็น can be considered as it should not be unfold by seizing initiatives and upgrade their military preparedness and maneuver ถูกไหมและ the president of Russia นะครับ has declared World War III and recently by attacking Ukraine due to the situation of political deadlock เอาข่าวพวกยูเครนรัสเซียตีกันนะครับเอามาใช้ดูครับได้ไม่มีปัญหาอันนี้ผ่านครับไม่ได้ผิดนะ to clarify this the process of building an environment aware of tracking that government's movement must be unveiled unrevealedได้ครับอันนี้ผ่านนะ consequently this cuts off the opportunities of NATO allies to support Ukraine จริงปะมันไม่สามารถไอ้นั้นได้หรอโอเคพี่ให้ผ่านแล้วกันนะครับเพราะมันเป็นข่าวจริงเพราะเขาไม่เปิดเผยข้อมูลนะครับว่าเขาจะบุกตอนไหนหรือว่าจะส่งกองกำลังทหารเท่าไหร่พวกกองทัพพวกประเทศพันธมิตรที่ในเนโตพวกอเมริกาพวกเยอรมันเขาก็จะไม่รู้ครับว่าเขาจะเข้าไปช่วยยูเครนอะไรยังไงตอนไหนใช่ไหมสิจริงด้วยว่ะเพราะว่าอยู่ดีมันจะเอาระเบิดไปลงเอาไปลงมันก็เอาไปลงเลยแล้วโดยที่แบบการป้องกันการดีเฟนซ์คือยังไม่เพียบพร้อมนะครับในยูเครนหรือว่าอเมริกายังไม่ทันช่วยมันก็รีบเอาไปลงเลยครับ I got it. In conclusion, a free distribution of knowledge as a useful resource for people is necessary in the situation of pandemic. In order to raise people's awareness of dangers, on the other hand, the government tactics and conduct of research of weapons invention must be unveiled when it comes to World War.
In conclusion ขออ่านอีกรอบหนึ่ง distribution of knowledge as it is for research for humans is necessary situation of pandemic to rescue people awareness of danger yes ก็ได้อยู่นะครับ ยากไหมยากครับผมต้องยอมรับว่ายากยากจริงจังอันนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ conclusion ให้ครับผมก็ภาพรวมของวันนี้ก็คือน่าจะอยู่ที่ถ้าเคาะแบนเล่นๆนะครับ7 ถึง 7.5 ครับผมโอเคไหมทำไมเพราะว่า1ก็คือ TA ผ่านละ TA is achieved นะครับแล้วก็ CC is impressive แต่ว่า VO อาจจะแบบก็มีนิดหน่อยนะครับneed to check for need to let's say ว่า VO ในที่นี้คือจะมีปัญหาในเรื่องของ word choice ซึ่งเป็นกันทุกคนนะครับไม่ต้องห่วงแล้วก็ GR ก็ acceptable ครับผมผ่านละ that's it clear มั่นใจขึ้นก็ดีแล้วนะฮะไม่น่ามีปัญหาละก็มี word choice นิดๆหน่อยๆที่ต้องปรับแต่ภาพรวมก็ไม่มีปัญหาเนาะ That's all about today นะ writing clear ยากไหมพอเราเขียนเรื่องนี้ยูเอามาจากไหนอ่ะเซิร์ชว่าCambridge writing 12โอเค good all right good นะภาพรวมก็ไม่น่ามีปัญหาพี่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาละ writing ก็ฝึกไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะยังไงบ้างthat's it okay good nice to hear from you มาครับวันนี้พร้อมหรือยังตอนนี้กี่โมงละแต่ไม่รู้จะพูด flow หรือเปล่านะวันนี้รู้สึกเบลอๆแล้วหลังๆฟังเรดาร์แล้วกันนะครับอะไรนะฮะยากมากท็อปิกคือยากใช่ไหมเราถึงไหนแล้วพี่จำไม่ได้อันนี้พูดไปแล้วยังพูดไปแล้วใช่ปะน่าจะยังครับข้อเมื่อกี้ครับ15ยังเหรอ War of Drought ใช่ยังน่าจะยังเนาะโอเคลองเล่นดูนะครับไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าพี่ก็แบบว่าสมองไม่ค่อยดีแล้วหลังๆต้องออกกำลังกายใช่ไหมงั้น we talk about อันนี้ไปแล้วครับไปแล้วใช่ป่ะจำไม่ได้ว่าข้อ16ไปแล้ว17ล่ะ17ไม่มั่นใจครับแต่ว่าติดนะคิดว่ายากครับลองเล่นดูนะครับแป๊บหนึ่งนะไอต้องส่งshare and export copy PDF fileมาครับเพราะฉะนั้นอยู่อ่านได้นะโอเคงั้นขอเลยนะฮะคิวแรกเป็น so question number 17 here อยากไปเบรกก่อนน่ะพี่ขอเบรกก่อนได้ไหมสัก5 นาทีไปเข้าห้องน้ำก่อนให้อยู่อ่านรีวิวก่อนโอเค
all right all right มาแล้วนะครับอ่า some companies offered paternity leave right that allows fathers to stay home with their newborns for several weeks while still earning partial pay and benefits. Do you think this is a good policy? Why or why not? So explain the answer. โอ้โหเอ่อมันก็เป็นประโยชน์กับตัวคนทำงานนะครับแต่ว่า ไม่มี มัน ไอ จะ เดียใช่ไหมฮะ แต่ว่าต้องเหมือนว่าต้อง compare ว่าบริษัทจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง อืมยากเลย some company ก็อาจจะเป็นwillingness ในการทำงานมากขึ้นครับ อืมฮึ like if some companies offer a paternity leave อือฮึ that allows their own workers to stay at home and also like to take care their children or their newborns for months or several weeks while they can receive some benefits or just earn money as usual. I think this can be a good policy. Like probably this might increase the willingness of that workers to work for the companies to compensate like I mean to compensate the benefits that the companies gave to them, or they might be encouraged to be more productive or something. อือฮึ ทีนี้หัวข้อนี้ มันยากไปฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าดียังไงเพราะว่า I'm not really sure too. For this question, some companies offer a paternity leave that allows father to stay home with their newborns for several weeks. So basically, it's all about like allow for Mother's Day, right? For 90 days or 60 days, something. I'm not really sure too, just because I never seen this kind of like things happens in our, I mean, cultural context, right, in Thailand. And I would say that, so let's say like it's all about like equality that you have to say for genders. I mean, actually, if mother can have like maternity leave, it's fine, right? So meaning that to those fathers just like can be brought. I mean, like they can bring, take care of their children or even like bring after this kind of thing too. So, but I think that it should be outweighed from the maybe if it is the same for maternity leave, it's fine, right? But it's not the same just because like some kind of area of working, it depends on genders to do too. Yep. พี่ก็ไม่มีความไอเดียเหมือนกันก็ข้ามskip ก่อนแล้วกันนะครับดีไหม talked about what we can talk on that set เป็นไงยังเล่นยิมอยู่ไหมตอนนี้ปิดไปแล้วเนี่ยล่าสุดถูกไหมเดี๋ยวอันนี้เขาเปิดนะครับ อ๋อตอนนี้เปิดแล้วเหรอ เปิดแล้วครับ อ๋อแล้วyouไปอยู่ไหม Have you been to I mean like do you usually go to the gym ก็ไปครับ ดีไหมอยากไปจิมจังเลยอ่ะสงสัยต้องจัดการตัวเองละนะ alright ก็คือไปได้แล้วใช่ไหมใส่แมสไปเนาะ ใช่ครับ แล้วอยู่ไปใส่แมสแล้วก็ต้องฉีดวัคซีนATK ไหมคือถ้าไปก็แค่โชว์วัคซีนผลว่าฉีดวัคซีนแล้วครับ Oh, I see. That's it. All right. Good. Nice to hear from you here. All right. So question number 20 here. According to some health organizations, many foods on the
grocery store. Shelves are made with genetically modified ingredients. Most of these food, however, do not have a GMO, genetically modified organism label. So do you think there should be a law requiring manufacturers to label food containing GMO? Use specific reasons and example to support your position here. นั่นคือออยครับหรือว่า มันเป็นคล้ายๆกับ GMO คือในอเมริกามันจะเยอะใช่ไหมแต่ว่าบางที่ก็ออยได้พูดถึงออยได้ถ้างั้นI think yeah that absolutely there should be a law requiring a label on foods, and also there should be the law like purposed with some policies that demand the manufacturers to contain GMOs, or like something that can ensures the safety for the consumers. Like for example, there are a variety of foods and products that consumers can buy in the supermarkets or in the grocery stores, but there is another option for them to buy these things. Like, you know, during COVID-19 outbreak, they make a decision to buy things through Shopee or like online shopping. Yeah, but as I said, like GMOs or genetically modified organism label is very important, and every food product should contain this, because this can guarantee that this food is safe to consume. I can give you some examples, like the food like milk, yeah, like milk or whey protein. Like milk, there are a lot of types of milk. There are several types of milk, such as the milk from cow, or a milk that has been like the like นึกก่อนเขามันชื่ออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน a milk that contains lactose. Yeah. Yeah, lactose. Like for some people, when they are allergic of lactose, and they cannot consume lactose, because if they intake it in their body, the symptoms of dangers will show up, and then they will necessarily go to the hospital to ask for doctor to get a treatment. Yeah, and that's really dangerous for people who cannot consume lactose anyways. Yeah. I see a point here. Like for some products that cannot be defined as a safe product, or like some products that that haven't been through the processes of like checking in a laboratory, like whey protein. This is the example that I gave you around last week or last 2 weeks. Yeah, like there is the news report about, like, in the fitness industry, there is a brand of whey protein which has been which was proved by the experts and the nutritionists, and they and after it was
scientifically proven. They found out that it did not contain the GMOs, or it did not contain the legal labels or the legal determination of food products. And then they found out that on the container of the whey protein, said like for one scoop, the consumer would get around 25 grams of protein. But after it was proven by the scientists, they found out that there was only 2 or 3 grams of protein per scoop. So that means, so clearly that means the manufacturers or the owner of that company just tried to deceive the consumer by telling lies, or by labeling the number of by labeling the fake number of proteins per scoop, which meant that that wasn't the truth. Yeah. So and also like GMOs, if any products or any foods that contain GMOs, that's more reliable and that's trustworthy for people. This satisfies the consumers who try to buy foods and products and who try to avoid a deception from the manufacturers, or who try to avoid the problems of getting ill or getting sickness from consuming that particular product. Yeah. I have no idea to talk about this issue, but I think like, okay, so it should be supervised by the law to control this kind of genetically modified ingredients here, just because I think that GMO is this kind of like, it's not a normal things, right, that we have to consume in daily routine. So it should be restrictive and it should be controlled by a law instead of this kind of thing. So it should be okay to do so. Yeah. I have no idea much, but I think that it is required to do so. And just because GMO is kind of like something or a product that has been created or synthesis with chemical substances, right? So meaning that it might hurt or affect some kind of like operation or system in the body circulation or body movement. For humans, it should be restrictive just because it might affect to the, legal, right? Or even, what is that? I can say, I don't know, let's say like maybe it's a moral things or even ethical thing. It should be taken into consideration here. Yeah. ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ move ไปเลยแล้วกันนะฮะ ยากเวอร์เบอร์นี้ อยากออกกำลังกายอ่ะรู้สึกเครียดอ่ะมันช่วยไหมฮะลองแชร์หน่อย Do you think that exercise can help me to release some stress free? Definitely, I can guarantee that doing an exercise can release stress, or it makes you to be more relaxed, because like there are many reasons to clarify this and like to support this idea. Like the first reason is that like for example, when you train, like doing weight training, or when you go to the gym and then trying to lift weights, then if you keep doing it and if you don't quit it, or I would say consistency is the key of getting results, of getting in a good shape of body. And like if 3 months or 6 months passes by, and then you are starting to get in a good shape of body, the muscles, like, and you gain more muscle mass with
with simultaneously losing body fat. So that means the body shape will change, and it's one of the indicators that tell you that you are going to be more attractive man to the opposite sex or something like that. And what happens to me is that when I get a bigger muscles, or like when I get a better physique, and I find myself that I have been already improved, and then I need to. So what will happen is that the mentality will be changed. All of the mindset, like all of the negative habits that I have had previously in the past, would be changed at all. It will be changed it will be gradually changed in a more positive way, like by increasing the confidence, like because in comparison, like 2 or 3 years ago, when I was a skinny guy, when I had nothing, when I had no improvements, or when I firstly started going to the gym, I had the level of the confidence could not come from that past time, cannot compare to the current time. So and also, like, and if you keep doing an exercise consistently, and if you have a persistence in this kind of thing, you will feel like you will feel like every day you will compulsively go to the gym without making any excuses, even though you are having a muscle fatigue, or when you are tired, but that your mind um, just drives you, and the mindset, like the positive mindset, will drive you to success. And and another thing that I want to say is that as soon as you build a positive habit for yourself, or or if you create your own lifestyles, or new routines in your life, you will routinely go to the gym, and then that contributes you to success, which is related to other aspects in your life, such as work, or like so many things. Like and you might have a question, like how having a good physique, or how having an attractiveness in your own for your own body, or if you have an intrinsic value for yourself, and how is it related to other aspects of your life. I'll give you some examples, like when you have stress in your work, right? I can be sure that I'm pretty sure that every people, when they work hard to earn money, and then to support their financial status, or like to encourage themselves and improve the productivity of themselves, to be more prosperous in their work, if they want to upgrade their life to be in a better version of themselves. So that means you need to compete with yourself in every day and every second. So in relation of doing an exercise and working is, as I said earlier, and this is guaranteed by the scientists, and this has been proven already, like doing exercises can release stress. So if you don't have stress, you're going to be happier, you are going to be more confident at doing everything in life, and it eliminates all of the negativity
in your mind, and it just changes your mindset of being a winner. And also I think it can be associated with this as well, like this happened to me because like it doesn't only raise up your confidence level as well, but it changes my mindset in a way that I don't want to compare myself to other people who is better than me. Like I try to compare myself to I try to compare myself today's myself and to myself in the past time, like yesterday. Like I mean, today I need to be better than yesterday, and then tomorrow I need to be better than today. Yeah. So that's the quotes that's the sayings of this most of successful people in this world. I see your point here. That's it, right? I think it should go just because I think that I need it actually. Yep. All right. So ยากไปไหมอะคลาสรู้สึกว่าแบบทัฟเหมือนกันทั้งคนสอนและคน อยู่เป็นไงบ้างอ่ะลองเล่าให้แชร์ให้ฟังก่อน โอเคครับ ไม่มีปัญหาเนาะเราชอบอย่างนี้อยู่แล้วใช่ป่ะลองไล่ดูนะครับ more and more farmers and food manufacturers are genetically modifying their crops to reduce susceptibility to disease, improve flavor, and reduce cost. Do you think genetically modifying foods is a good idea? Why not? Use specific reasons to an example to support your position here. ถ้าลดการที่ว่ามันจะโดนเชื้อโรคกินเนี่ยอันนี้มันเกี่ยวกับการที่เขาใส่สารเคมีใส่พวกนี้กันแมลงวันนี้เกี่ยวนะครับได้ตัวเดียวกันอันนี้ก็พูดยากเพราะว่า ยากไหมคือถ้าสมมติว่าถ้าเราใส่สารพวกนี้เข้าไปเพื่อกันเชื้อโรคมันก็ดีครับแต่ว่าคนก็ต้องกินสารเคมีเข้าไปอยู่ดีเลยไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบยังไงเพราะว่ามันไม่ว่าจะทำวิธีไหนมันก็อันนี้หมดครับทางที่ดีผมว่าต้องหา example ที่เป็นวิธีการที่ปลูกธรรมชาติแบบปลอดสารพิษแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็สามารถป้องกันเชื้อโรคได้เลยครับแต่ว่าไม่รู้เกี่ยวกับการเกษตรนะว่าเขาทำอะไรSo possibly if they utilize the chemical substances like to improve flavor and reduce cost, and also to cut off the opportunities of their crops and their food products from being susceptible to disease or something like that. I don't think this is a good idea because it has the side effects to people, to consumers, because like in the reality, like especially in Thailand, it is found out that the statisticians indicates that every year and annually the rate of mortality of Thai population have increased every year since the processes of
using these chemical substances in order to achieve a success in producing crops, like something like this. Like, I mean, probably like probably this has been used for probably this method has been in agriculture has been used for like around decades. Like, I am not sure about the years. I'm not sure about how long it has been used, but yeah. And also in the current time, we still find out that the farmers still use this process to cut the cost and also to take advantage in selling in a market. But actually, I don't think this is a good idea because, as I said earlier, it has the side effects to people. It is harm because it is dangerous and harmful to people's health in the long-term effects. Like, because like for example, Thai people, more and more Thai population encounter the issues of getting illness, like, and also going to the hospital because around 70 or 80% of Thai people, especially the aging people whose age is around like 40 to 50, 40 to 60 or 70 years old, they mostly suffer cancer because the roots and the underlying cause of this ailment is from consuming unhealthy food. But I think this is inevitable because, like, I would say, like, some people say this is inevitable and some people cannot avoid eating these food because, like, traditionally Thai people consume the food, like the healthy food such as vegetable and fruits. But in these days, fruits and vegetables contain these chemical substances, or it contains these toxic contaminants because it is a product of that that is transported from the farming crops, and it is it is cropped by the farmer. So in my opinion, that there should be a legal policy purposed by a government to abolish the use of this chemical substance. But there is a controversy as well in for this proposal, like, because most of doctors and experts, they say that, oh, we should avoid consuming foods that contain these contaminants. But in the terms of business and in the competitive marketing, and this cannot be this it's this thing it's still required, and because, like, most of entrepreneurs, I will explain about economy first before I say about the contaminants. I will explain and clarify about the reasons why they use this chemical toxic substances, like, to modify the form of the food products, and also to contaminate these things
and how they can get it, how can they get the benefits. The entrepreneurs can gain the benefits by utilizing these chemical substances by producing more prolific amounts of products, because naturally, if we have because naturally, if in the agriculture, if the farmers just do the crops naturally without using any processes of science or deep knowledge of science, the like the number of products cannot be produced as fast as they want, or as fast as they demand, because it is imbalanced to the demands of consumers, because like in some countries they encounter the situation of overpopulation. So that means if there is more and more people born in that country, and if there is the increasing number of population, so that means the demand of food and products will be increased. Simultaneously, if we use the process of like natural process, right, without using any chemical substances or using any tools to help us to get a faster faster results of producing products. I think that's going to be a bigger problem. So in conclusion, I can conclude that this is a deadlock situation. Like there is lots and lots of debates and arguments and this kind of thing, and this problem cannot be solved, and no one can win this debate, you know. So it's really a deadlock, and there are both disadvantages and advantages for these both views. พี่เบลอมากเลย จริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกันเนาะYep. Do you think genetic modifying food is a good idea? So to me, at first, I think it's not a good idea just because we have to add any kind of chemical or synthesis thing into that, you know, naturally or organic things, right? Instead of other. But I think that this is kind of like a big improvement in terms of like we use chemical to transform something to be better. Is that right? So this might be a good way too. But anyway, I'm going to say that it might be outweighed for a bad thing instead of good things here, just because I don't know much, but I think that it should be like maybe if you eat genetically modifying food in daily, you might not be able to you know, to have a healthy lifestyle. Is that right? Just because you have to depend on it from time to time, even it is really tasty or improve flavor, colorful, things like that. It might be attractive to this kind of food, but to me, I think that it's not that word at all. A part of my opinion here. ตายละเป็นไงบ้างโอเคปะเนี่ยข่าวยูเครนรัสเซียมากเป็นไงบ้างยูคิดเห็นยังไงบ้างกับข่าวนี้ Can you share some kind of like the idea from your opinion from the Ukraine and Russia? I don't think that the occurrence of World War III should come up just due to the controversy between the deadlock situation between these, like I mean
the deadlock agreement between these two countries, like between Ukraine and Russia. Like as I heard from news and as I watched from news, and as far as I know, is that from news report, the reporters say that Russia tried to attack Ukraine, and like around 2 or 3 days ago, Russia already attacked Ukraine by dropping bombs, but that wasn't atomic bomb because if that was an atomic bomb, the whole country of Ukraine would be destroyed and demolished. It would be annihilated, and over a half of population would die. But as far as I know, is that now, and today, 28th February, Ukraine. There's the latest news report that Ukraine has a proposal to negotiate with the president of Russia. So they have a negotiation of World War III today, and so they might carry on negotiation, but I don't know what happens next. We should monitor the situation for more details, and but but my idea, and this is my opinion, I think it's BS and it's not justice. Like, because most of people around the world, most of people nationwide, they cheer up Ukraine, and they opine that Ukraine is Ukraine is not guilty, but Russia has Russia tries to cross the boundary illegally, because like previously they had an agreement between Ukraine and Russia, had an agreement before that they would not have a war. But right now Ukraine does nothing, but Russia just started attacking Ukraine 2 or 3 days ago. So that was a sign of breaking that promise. That was a sign of breaking the rules and regulation between these two countries. So people around the world have the offensive opinion towards Russia, that it is very fatal, because the situation from 2 or 3 days ago, as I said earlier, that was the situation of Russia bombarded the Ukrainians in the country, and the target of Russia was the Kiev city, which is a capital city of Ukraine. And for more details that I searched on YouTube, and I saw that like there was a video, and I saw that like the Russian soldiers did not only attack Russia by sending the Air Force and like over 100 airplanes like to drop bombs, to bombard the population in Ukraine, but they dropped soldiers who had a parachute from the airplane, and then they had a powerful weapons
then Russian soldiers were sent to attack the buildings, attack the hospital, and then they shot all the people in the hospitals. They shot all the people that blocked their way. I don't know what was the purpose of the president of Russia. Why did they just kill and murder all of the innocent people that were the passersby? Like I don't know the real reasons, or in my idea, I think it's not the reason. I think it's the president of Russia might did that arbitrarily, like I don't know real reasons why, but there is another situation that clearly tells people the real reason why Ukraine does why Russia does this, is that simultaneously while those soldiers attacked the hospital and attacked andเขาเรียกว่าอะไรครับคำนั้นผมลืมแล้ว trespass แต่พี่ก็ไม่ได้ตามข่าวตรงนี้เลยอ่ะมันเป็นยังไงฮะตอนนี้ลองเล่าเป็นภาษาไทยสิก็ประมาณที่แล้วเอาระเบิดไปลงกรุงเคียฟครับแล้วก็แต่ว่ามันจะมีอย่างนึงก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเข้าน้ำแป๊บนึงนะครับได้นะครับผมว่าอันนี้ผมไปเห็นข่าวเขาบอกว่าเหมือนสาเหตุหลักที่รัสเซียไปยึดยูเครนเหมือนว่าเขามองว่ามันมีคนรัสเซียที่มันอยู่ในประเทศยูเครนนะครับแล้วเขามองว่าเขาก็เลยจะเอารัสเซียเป็นจะเอายูเครนเป็นประเทศเลยถือว่าประเทศยูเครนเป็นประเทศที่เป็นเอกราชนะครับก็คือเป็นประเทศที่เป็นประเทศของรัสเซียไปเลยครับโดยที่ความจริงมันไม่ใช่ครับคือเหตุผลมันแบบบ้ามากครับหมายถึงว่าเขาต้องการยึดยูเครนเป็นของรัสเซียซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นของรัสเซียอยู่แล้วถูกไหมครับความจริงถ้าดูตามประวัติศาสตร์คือเมืองของยูเครนนะครับมันไม่ใช่ของรัสเซียอยู่แล้วคือมันแยกออกเป็นอาณาจักรของเขาเองอยู่นะครับคือเขามีอำนาจในการจะปกครองประเทศยูเครนเขาอยู่แล้วครับแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารัสเซียมันบ้าอำนาจนะครับมันอยากจะได้มันก็บุกกันเลยครับเป็นเสมือนเปรียบเทียบเหมือนประเทศไทยครับเป็นเสมือนประเทศไทยเช่นแบบว่าในคนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนะครับแล้วก็จะมี 20-30% นะที่เป็นนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยที่เขาอยู่ในเขตภาคใต้ครับเนี่ยอันนี้เปรียบเทียบนะครับก็คือแล้วก็มีบางประเทศที่เขา
นับถือศาสนาอิสลามกันส่วนใหญ่แล้วก็มองว่าประเทศไทยก็บอกเฮ้ยก็มีมุสลิมอยู่นี่หว่าก็เลยเฮ้ยประเทศไทยคนไทยก็เป็นมุสลิมอะไรพวกเนี้ยหรือว่ามีคนประเทศเขาก็อยู่ในประเทศไทยก็ยึดว่ามันเป็นประเทศตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อสิอ๋อก็แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นไม่ใช่อ่ะเนาะแต่ประเด็นยูเครนก็เป็นประเทศที่อยู่ในเนโตอ่ะก็พันธมิตรก็จะมีพวกอเมริกาเยอรมันฝรั่งเศสแล้วพวกเนี้ยเราแต่ทำในว่าตัวที่แบบว่าถ้ามีประเทศที่ในตัวนี้คือเป็นสนธิสัญญาที่เกี่ยวข้องกับสงครามถูกไหมฮะหรือว่าแบบ something เกี่ยวข้องกับตรงนั้นปะเนโตนี่ผมรู้ก็คือเขาต่อต้านคอมมิวนิสต์อ่ะซึ่งแน่นอนว่ารัสเซียไม่ใช่เนโตนะเพราะว่ารัสเซียจีนพวกนี้จะพวกเดียวกันนะพวกเป็นพวกเผด็จการพวกดิกเตอร์ชิพอะครับพวกคอมมิวนิสต์แต่พวกเนโตคือเป็นพวกประชาธิปไตยแบบแท้ๆอะไรครับคือประมาณนั้นนะแบบว่า democracy แบบแท้ๆเลยแล้วก็เป็นพวกต่อต้านพวกโซเวียตคอมมิวนิสต์อะไรพวกเนี้ยครับทีนี้คือเขาก็มีการเจรจากันระหว่างยูเครนกับรัสเซียในวันนี้ครับก็คือยูเครนเขาจะขอให้รัสเซียปลดอาวุธหรือว่า withdraw แบบจำนวนกำลังทหารพวกนี้ออกครับถอนกำลังทหารออกแล้วก็ปลดอาวุธออกพวกเนี้ยจะออกจากประเทศเขาแล้วก็เลิกบุกนะครับแต่ว่าแล้วก็แต่รัสเซียขอให้ยูเครนครับออกจากกลุ่มเนโตครับเนโตคือออกถ้าออกจากกลุ่มเนโตคือยูเครนต้องเลิกเป็นพันธมิตรกับอเมริกาฝรั่งเศสเยอรมันแล้วก็ประเทศอื่นที่อยู่ในร่วมที่เข้าร่วมเนโตเหมือนกันครับอืมอืมเข้าใจละก็แปลว่าถ้ารัสเซียจะแปลว่าถ้าอ่า ยูเครนเลิกเป็นพันธมิตรกับประเทศที่มีอำนาจพวกนี้ประเทศอเมริกาพวกนี้ที่เขาเก่งๆมีทหารเนี่ยถ้าเลิกเป็นพันธมิตรรัสเซียจะเลิกบุกแต่ว่าแต่อันนี้ผมคิดเอาเองนะผมไม่รู้ว่าใช่ป่ะแต่ว่าเหมือนอาจจะเป็นเกมอะไรบางอย่างปูตินนะเพราะว่าถ้าเขายกเลิกสัญญาพันธมิตรกันปั๊บแล้วก็กันเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ปูตินนะแบบเหลี่ยมแบบมายิงต่อเนี่ยครับ พวกที่เป็นพันธมิตรเขาก็จะช่วยเหลือลำบากครับเพราะว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์กันด้านสนธิสัญญาอะไรทางพันธมิตรระหว่างประเทศอ่ะหมายถึงว่ายูกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดว่ายูเครนถอดตัวเองออกจากนาโตก็ไม่ได้หมายความว่ารัสเซียจะไม่ได้เข้ายึดถูกไหมครับอันนี้คือประมาณครับรัสเซียขอแค่ว่าให้ยูเครนออกจากกลุ่มเนโตครับแค่นั้นพอแล้วรัสเซียก็จะไม่บุกยิงเพราะว่าแต่เราก็ไม่มั่นใจเนาะว่าเขาจะไม่บุกยิงหรือเปล่าถูกไหมเพราะว่าเอ่อรัสเซียมันเป็นพวกประเทศที่มันเป็นพวกดิกเตอร์ชิพครับคือฮะจะมีพวกจีนแล้วก็มีเกาหลีเหนือครับคือโหดประเทศที่สัตว์รัสเซียที่เขาว่ากันถูกไหมฮะมันเป็นแบบทั้งล้วนๆพวกมันร่วมมือกับจีนแล้วก็เกาหลีเหนือคือมันแล้วทีนี้ก็แต่เขาบอกว่าในข่าวเขาบอกเหตุผลหลักที่รัสเซียจะบุกยูเครนเพราะว่ายูเครนไปเข้าร่วมเนโตอะครับคือไปอยู่กับฝ่ายอเมริกาเขาซึ่งจีนเกาหลีเหนือรัสเซียมันไม่ถูกกับอเมริกาเลยครับ แล้วเหมือนว่ายูเครนเห็นแล้วยูเครนเป็นประเทศเพื่อนบ้านแบบติดกับรัสเซียครับแล้วแบบไปอยู่กับอเมริกาได้ไงเขาเนี่ยเขาก็ไม่พอใจเขาเลยจะบุกยูเครนเนี่ยครับอืโอ้ก็ถือมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่เนาะแต่แต่ตอนนี้ครับก็คือแต่ที่เขายกย่องกันทั่วโลกเลยครับก็คือประธานาธิบดีของยูเครนนะครับเขาน่าน่าจะเป็นเคสแรกของโลกเลยมั้งไม่เคยเจอประธานาธิบดีอะไรแบบนี้มาก่อนก็คือประธานาธิบดีคนนี้ครับเขาใส่ชุดทหารแล้วก็ลงไปรบด้วยกับทหารจริงๆครับกองหน้าโดยที่เขาไม่ได้เป็นทหารนะเขาไม่เคยเป็นทหารมาก่อนนะว่าเขาเป็นประธานาธิบดีกันแล้วเขาจะอยู่เฉยๆแล้วก็สั่งก็ได้แต่เขาแล้วเขาก็แล้วก็มีคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ดังมาก็คือเป็นคลิปที่ประธานาธิบดีของยูเครนเนี่ยนะครับเขาไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดแล้วก็คนทั่วโลกก็คือดูมากยอดวิวสูงมากคือเขาไลฟ์สดว่า
นี่อาจจะเป็นแบบครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้พูดได้อะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะได้กลับมาไหมคือที่เขาพูดเขาหมายถึงว่า ถ้าไม่ได้กลับมาเพราะว่าเขาตายไปแล้วก็คือโดนยิงในสงครามครับ I see your point แต่ประเด็นคือที่เขาจะไปช่วยออกรบเพราะว่ามันมีข่าวหนึ่งครับที่เขาวิพากษ์วิจารณ์อเมริกาแล้วก็เยอรมันนะเพราะว่าประเทศที่อยู่ในเนโตพวกเนี้ยก็คือสัญญากันไว้ว่าจะช่วยครับแต่พอจริงๆแล้วดูแล้วถ้าที่เขาดูแล้วคืออเมริกาดูอเมริกาดูทหารแบบมีกองกำลังทหารเพียบพร้อมก็จริงหรือว่าอะไรพวกนี้เยอะก็จริงแต่ดูครั้งนี้อเมริกาดูกลัวแบบดูแบบดูไม่กล้าช่วยยูเครนแล้วก็ดูแบบดูสู้รัสเซียไม่ได้ครับแล้วก็ดูเหมือนอเมริกาจะไม่ช่วยครับพวกจริงเหรออืมแล้วก็มีวิพากษ์วิจารณ์มีมีมี critics อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันทั่วโลกก็คือเยอรมันเยอรมันก็ช่วยครับแต่ว่าช่วยส่งแค่หมวกมาให้แค่นั้นนะครับเขาช่วยแค่นั้นคือส่งแค่หมวก5,000 ชิ้นนะครับแค่นั้นซึ่งไม่มีผลต่อการ protect ใดๆทั้งสิ้นเขาแค่ส่งหมวกกันกระสุนมาให้แค่นั้นนะครับส่งแค่นั้นแล้วก็ช่วยแค่นั้นนะซึ่งแล้วมันก็ไม่มีทีนี้ก็ ผลถูกไหมใช่ประธานาธิบดียูเครนเขาก็เลยออกมาแถลงว่าถ้าไม่มีประเทศไหนช่วยเขาก็แถลงแบบเหมือนตัดพ้อว่าถ้าไม่มีประเทศไหนช่วยก็ไม่เป็นไรก็ว่าประมาณครับแต่ว่าก่อนหน้านี้คือเหมือนอเมริกาเขาอเมริกาไม่ได้เหมือนว่าไม่ได้จะมาช่วยรบกับรัสเซียหรือว่าช่วยปกป้องยูเครนนะครับแต่เหมือนอเมริกาจะช่วยอีกเวนึงคือ ช่วยช่วยใช่ป่ะฮะช่วยให้ช่วยแบบเอาประธานาธิบดียูเครนครับลี้ภัยออกนอกประเทศนะครับแล้วก็แบบจะปล่อยประชาชนในยูเครนโอ้โหตายไปเลยเพอันราะว่านี้ทำได้เหรออย่างนั้นอ่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าในประเทศที่แต่ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ผมจำไม่ได้ครับว่าประเทศอะไรที่แบบมันมีเหตุการณ์ที่มันอะไรครับที่มันมาบุกประเทศอันนั้นนะครับอัฟกานิสถานหรือว่าอะไรสักอย่าง อืมที่พวกกลุ่มอะไรนะครับที่เขามาบุกแล้วก็เหตุการณ์นั้นคือที่ผ่านมาไม่นานเลยครับเป็นตาลิบันนะครับทางเหตุการณ์ตาลิบันที่มาบุกที่น่าจะมาบุกอัฟกานิสถานนะครับอืก็คือมเหตุการณ์นั้นคืออันนั้นก็คือประธานาธิบดีของอัฟกานิสถานก็ลี้ภัยหนีไปครับแล้วก็ปล่อยประชาชนตัวเองตายแบบปล่อยแบบโดนปล่อยให้ตาลีบันบุกไปเลยครับบุกประเทศแล้วก็ประธานาธิบดีก็หนีประธานแล้วก็หนีไปเลยครับแต่ที่เขายกย่องประธานาธิบดีของยูเครนเนี่ยเพราะว่าอเมริกาเสนอข้อข้อตกลงนี้คืออเมริกาเสนอให้ประธานาธิบดียูเครนให้ลี้ภัยไปให้ลี้ภัยจากยูเครนไปที่อื่นนะให้ลี้ภัยเพื่อจะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้โดนฆ่าแต่ว่าที่ที่น่าตกใจทั่วโลกก็คือประธานาธิบดียูเครนครับเขาปฏิเสธทุกข้อตกลงครับแล้วก็ล่าสุดเขาก็มาแถลงข่าวว่าเขาจะไม่หนีไปไหนและไม่ลี้ภัยไปไหนแล้วก็จะไปช่วยจะใส่ชุดทหารไปลงรบเลยครับโดยที่ไม่เคยเป็นทหารมาก่อนนะครับคือก็จะไปสู้รบในสงครามเนี่ยเพื่อก็คือจะไปตายแทนประชาชนนะครับ อืมฮึ alright แล้วมันเอฟเฟกต์กับไทยยังไงครับเล่าเหมือนให้เรด้ามาเล่าข่าวให้ฟังอะแล้วก็หมายถึงว่ามันจะมีผลกับเราไหมแน่นอนครับยังไงแน่นอนว่าราคาถ้าสงครามนี้เกิดขึ้นปั๊บราคาน้ำมันสูงขึ้นแน่นอนครับจากอ๋อราคาข้าวของราคาน้ำมันพวกนี้เมืองไทยแพงมากราคาทุกวันนี้ทองก็แพงทุกวันนี้พี่ไม่กล้าใช้รถเลยอ่ะเพราะราคาส่วนน้ำมันคือโหดพวมากกอะไรพวกนี้ก็เละหมดนะพวกคนเล่นหุ้นเศรษฐกิจอะไรเละหมดคือพังทั้งโลกครับอ๋อ ราคาทองอะไรขึ้นหมดส่วน I see a point ที่ราคาน้ำมันมันขึ้นเพราะว่าปัญหาหลักคือรัสเซียครับมันเป็นประเทศอันดับหนึ่งของโลกที่มันเป็นประเทศที่ส่งออก
เกี่ยวกับน้ำมันอุตสาหกรรมเกี่ยวกับน้ำมันแบบอันดับหนึ่งตัวคือมันคือทุกประเทศทั่วโลกต้องพึ่งรัสเซียหมดถ้าเกิดสงครามนี้ปั๊บก็คือจะหยุดถูกไหมมันจะมีปัญหาแน่นอนครับไอ้เรื่องน้ำมันราคาน้ำมันแพงขึ้นแน่นอนเศรษฐกิจไทยจะพังอยู่แล้วก็อาจจะพังเราไปอีกเราต้อง handle ยังไงmove อย่างเดียวเหรออันนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากแต่ว่าอันนี้ก็คือทั้งสองประเทศนี้ควรจะเจรจาให้สำเร็จนะเพราะว่าหมายถึงว่าทั้งยูเครนและรัสเซียนะใช่เพราะว่าถ้าเหมือนทหารของยูเครนนะก็มีมีเสียชีวิตก็ไปประมาณ100 กว่านายนะครับก็คือโอ้โหกับโดนแบบตั้งแต่ที่ไปสู้รัสเซียคือแล้วก็ไหนจะประชาชนแบบประชาชนคนปกติเลยครับที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็ตายครับแล้วก็มันก็มีมันก็จะมีอีกเคสหนึ่งคือที่เป็นคนปกติธรรมดานะก็คือนอนอยู่บ้านเฉยๆอยู่ดีบ้านก็หาย บ้านก็หายไปทั้งหลังนะครับก็คือ เพราะว่าแบบเขาไม่ได้เอาระเบิดมาลงตรงที่มันว่างๆเขาเอาระเบิดมาลงในเมืองหลวงโอ้โหไปเลยเนาะน่ากลัวจังเรารู้สึกยังไงฮะ ไม่หมายถึงว่าเราตามข่าวแสดงว่าเราอินถูกไหมเราต้องรู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ย something เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ดูทุกข่าวครับเราตามข่าวจากอะไรปกติพี่อยากไปเล่นฟิตเนสมากเลยยูช่วยเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวได้ไหม หมายถึงว่าอย่างนี้ยูไปเวลาไหนขอไทมิ่งหน่อยฮะส่วนใหญ่ผมชอบไปประมาณ3 โมง 4 โมง 5 โมงสี่กี่ชั่วโมงอยู่ในฟิตเนสบ่าย3เหรอก็มากสุด1 ชั่วโมงครึ่งเพราะว่าถ้า3 ถึง 4 4 ถึง 5และ5 ถึง 6เหรอถูกไหม3 ชั่วโมงนี้ประมาณชั่วโมง 1 ถึง 1 ชั่วโมงครึ่งเพราะว่าถ้าเกิน1 ชั่วโมงครึ่งขึ้นไปนี่คือมันมี side effect สูงครับเพราะว่าใช่พี่ก็ว่า1 ชั่วโมงคือเต็มที่แล้วปะสำหรับการอยู่ในฟิตเนสถ้า30 นาทีอันนั้นก็น้อยไปครับ1 ชั่วโมงนะหมายถึงว่า50 นาทีlet's say ว่าแบบ1 ชั่วโมงครึ่งก็ได้แต่ว่า1 ชั่วโมงครึ่งสำหรับคนที่แบบว่าร่างกายดีๆอย่างเช่นแบบเล่นมานานแล้วแต่ว่าพวกมือใหม่ถ้าอยู่ได้1 ชั่วโมงพี่ว่าก็แบบเก่งแล้วปะหรือว่าไม่1 ชั่วโมงโอเคมากใช่ป่ะเพราะว่าอยากเล่นฟิตเนสแต่ว่าต้องแต่ตอนนี้ยกอะไรไม่น่าได้นะก็ดูทรงแล้วแบบไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลย คนป่วยนี่สามารถเล่นฟิตเนสได้ไหมคนแบบอ่อนแออะไรเงี้ยถ้าถ้าสมมติยังป่วยหรือว่าแบบเป็นหวัดเป็นไข้ผมนี้ก็อันนี้แนะนำให้พักจนแบบกว่าจะหายต้องร่างกายปกติก่อนแล้วครับใช่เพราะว่าอีกอย่างคือมันเป็นเงี้ยก็คือ ระหว่างที่เราป่วยเนี่ยครับมันไม่ใช่แค่ป่วยหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเวลาเราป่วยร่างกายมันจะเกิดฟาทีกแน่นอนครับแล้วก็มันจะเกิดจริงมันจะต้องเกิด recovery รวมด้วยครับแล้วถ้าเราไปออกกำลังกายระหว่างที่เราป่วยมันเป็นการแบบทำลายพวก process recovery ตรงนั้นอ๋อก็ต้องเบรกก่อนนะเนาะI see that's it ตอนนี้คือเข้าฟิตเนสแล้วถูกไหมใช่ครับแล้วก็ไปทุกวันไหมหรือว่าวันเว้นวันก็ไป6 วันต่อสัปดาห์ก็ถือว่าไปทุกวัน6 วันเลยเหรอหยุดวันไหนแล้วแต่ฟีลครับอยากหยุดวันส่วนใหญ่หยุดวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์คือวันพักถูกไหมครับนั่นก็หมายว่าก่อนมาเรียนอยู่ก็ไปเล่นมาก่อนถูกป่ะก่อนมาเรียนกับพอเราเลิกเรียนบ่าย3กี่โมงบ่าย3อยู่ be timing ประมาณ2 ชั่วโมงถูกไหม3 ถึง 6ถูกป่ะ let's say ว่าประมาณ3ไม่ได้ I off ตั้งแต่4 โมง3 ครึ่งเร็วสุดหมายถึงว่าตอนนี้สอนออนไลน์ถูกไหมครับน่าจะลากยาวจนถึงพฤษภาได้อยู่แต่ไม่ควรเล่นดึกใช่ไหมครับในมุมมองเราเพราะเราเก่งเรื่องฟิตเนสนิดหนึ่งนะตอนนี้ถ้าเล่นดึกถามว่าได้ไหมได้ครับแต่ว่า
ถ้าจะเป็นแต่ถ้าแนะนำก็คือฝึกแบบอย่าดึกดีกว่าเพราะว่า ถ้าสมมติเล่นดึกก็คือถ้าเป็นฝึกหนักใช่ไหมครับถ้าเราฝึกหนักตอนดึก มันจะมีผลทำให้นอนไม่หลับครับแต่ว่าถ้าสมมติฝึกไม่หนักมากฝึกแบบปานกลางแบบแค่ประมาณปานกลางครับก็หลับง่ายขึ้น ก็หลับได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันจะเหนื่อยใช่ไหมครับI see ถ้าฝึกแบบหนักแบบจัดๆเลยครับแบบตอนกลางคืนมันทำให้นอนไม่หลับเพราะว่า มันทำให้ฮอร์โมนที่เรียกว่าอะดรีนาลีนมันหลั่งมันเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายเราตื่นอืมได้เดี๋ยวไปเจอเรด้าที่ฟิตเนสดีกว่าฟิตเนสนี่ใช่ไหมเลิฟฟิตเนสนี่นะส้มๆอ่ะนะอยู่ทุกวันอยู่แล้วเนี่ยอยู่ทุกวันก็ไปทุกวันได้นะครับgood นะไอคงไม่ได้ไปทุกวันหรอกแต่ว่าคงไปแค่พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้ไหม จันทร์อังคารไม่ไป เพราะจันทร์อังคารสอนอินเตอร์เช้าบ่ายแล้วก็สอนยูด้วยถูกไหมแต่ก็ควรไปใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากไปมันก็ไปได้ แต่เราคงไม่ไปทุกวันไม่ไหวไม่ได้คุยเรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับงั้นก็ off class แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยว I directly contact you อีกทีหนึ่งแล้วกันนะไม่หรอกวันนี้มันแบบ tough เหนื่อยไหมปวดหัวมากเลยอ่ะนี่คิดถูกและคิดผิดเนี่ยที่เอามาสอน ไม่รู้ว่าคนสอนงงเลยอ่ะนะฮะไม่เป็นไรฝึก discuss ไปก่อนนะครับ Alright, can I stop first just because I think that it's enough for all of you today and then we can discuss later ถ้าพรุ่งนี้สามารถเขียนได้ก็เขียนมาก่อนก็ดีนะเราเน้นคอมเมนต์งานดีกว่าเนาะ discuss พรุ่งนี้มันไม่ค่อย work หมายถึงว่ามันไม่ได้เจอในข้อสอบแต่ว่าเล่นแบบกับ skill practice เฉยๆแต่ว่าคิดว่าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่อง speaking แล้วไงก็เลยจับมาแบบ challenging นิดหน่อยแค่นั้นเองแต่ว่าพี่ปวดหัวมากเพราะพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องถูกไหมเรารู้สึกไม่ปวดหัวเลยเหรอคิดไอเดียมันเนี่ยก็ประมาณนั้นก็ไม่เป็นไรลองฝึกเขียน essay ของ IELTS มาก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเน้นwriting และการ writing นี่คือจะเป็นตัวที่แบบว่าช้าที่สุดในการ improve แต่ว่าจริงๆแล้วอยู่ก็ได้แล้วในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าเราก็สลับกันไปเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ฟัง listening ด้วยนะครับ like that okay see you ครับผมพรุ่งนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ